Nappa nisilengeng tu amil zakat, amilina alaiha sibawa ambilina alaiha. Yakko amilina alaiha, alena pasipulungngi, alena catai, alena millau doangengngi, alena totu matu mabbageangngi. Itulah amil zakat. Yatosi ko ambilina alaiha, alena pasipulungngi, alena tarimai, alena catai, alena millau doangengngi, alena messangngi. Yakko loki makkamaja sekke pittara, werre tatiwi makkamaja sekke pittara, tausahakan lalo iyaro werre'e pura tapini nappa tabawa. Pakolingnge. Usahakan iyaro werre melo'e tabawa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Bapak Ibu hadirin hadirat, jamaah subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sudah sepantasnya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena tanpa kita sadari, Bapak Ibu sekalian, doa kita telah diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekitar beberapa bulan yang lalu, de' nafaja riyellau ri Fuang Allah Ta'ala makkada, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Ya Allah, sampaikanlah, ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab dan berkahilah kami di bulan Sya'ban dan sampaikanlah kami di bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, sekarang ini kita sudah di penghujung bulan suci Ramadan, tepatnya di subuh ke-30 di bulan suci Ramadan. Iyatu uleng Ramalang to malebbikkeng ke hadir, termasuk iritu ni'matun aziman. Yasengnge ni'matun aziman, pappinyameng kaminang maraja. Magi to malebbikkeng ke hadir, karena di bulan suci Ramadan ini, mamadai ladde batena Fuang Allah Ta'ala melo padecengiwi yasengnge rufa tau. Ri lalenna tu uleng Ramalang nafancajingaki Fuang Allah Ta'ala dua tellu pakkasiwiang yang memang hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan. Di saliwenna uleng Ramalang dena tu namatu nayulle fafole. Pada-padanna puasa Ramalangnge. Iyatu puasa Ramalangnge iyapa nawedding ijama ifafole yakko yattamaiwi uleng Ramalang. Di luar bulan suci Ramadan, orang sudah tidak bisa lagi berpuasa Ramadan. Sempajang sunna tarawewe. Iyatu tarawewe iyapa nawedding ijama ifafole yakko yattamaiwi uleng Ramalang. Di luar bulan suci Ramadan, orang sudah tidak bisa lagi melaksanakan sholat sunnah tarwih. Dena pada itu tahajud e, Pak Bu. Iyatu tahajud e namo tania Ramalang wedding tokki mattahajud. Tasabbewe makkoto namo tania Ramalang wedding tokki mattasbih. Duha e namo tania Ramalang wedding tokki massempajang duha. Bahkan witir sekalipun. Iyatu witeri e namo tania Ramalang wedding tokki mawiteri. Tapi sholat sunnah tarwih ini nanti bisa kita kerjakan ketika kita memasuki bulan suci Ramadan. Makanya itu uleng Ramalang yasengnge nikmatun aziman, pappinyameng kaminang maraja. Makanya hadiri yang dimuliakan Allah, parelluki sujud syukur. Parelluki sujud syukur nasaba engkangetta dapi i rapi i yasengnge uleng Ramalang. Nasaba mega tau, banyak orang yang mengidam-idamkan bulan suci Ramadan, tapi degaga kesempatan riwerengngi ri Fuang Allah Ta'ala. Mega tau melo rapi uleng Ramalang, nekia lengngi natang lettoi fafolai. Makanya kita semua ini perlu sujud syukur. Makanya idi maneng ke hadir ke mancajiki tu tau mopa. Sininna engka ri lalenna masigi e maupa maneng. Magi to malebbiku engka hadir, natarima parillau doatta Puang Allah Ta'ala. Nawarekki kesempatan untuk makkasiwiang ri lalenna uleng Ramalang. Yakko meloi iranna-ranna Bapak Ibu sekalian, wedding jaji ro tollabe'e engka tau to riyewa sideppe mabbere jama, engka tau de nafaja to riyewa sideppe mattarawe. Bahkan engka tau de nafaja to risibawaki manre subuh ko bolae. Tapi untuk tahun ini deni gagai. Magai nasaba de gaga kesempatan riwerengngi ri Puang Allah Ta'ala. Makanya ini kesempatan besar. Tau mopa maneng kidi. Dalle loppo iye tau malebbiku engka hadir engkangetta rapi riasengnge ritu uleng Ramalang. Nah, yang menjadi pertanyaan adalah, bagaimana tindak lanjut kita nanti setelah bulan suci Ramadan? Aga na ifugo ko fure Ramalang? Apa mega totu tau, tau malebbiku engka hadir, yakko tame Ramalang, nasappa maneng iyaro sujjadanna ro. Nasappa maneng iyaro salisape'na, de nengka napake lalenna sitaung. De nengka napake ro songko'na. Okko uleng Ramalang napake. Tapi sisenna matu cappui Ramalang, tau malebbiku engka hadir, we napakanjaki pemeng leppina sujjadanna. Ah, inilah yang kita hindari, hadirin yang dimuliakan Allah, pekkogi carana iyero sujjadangnge tu ripake, tu ripakeni matteru. Di situlah nanti tantangannya, hadirin yang dimuliakan Allah. Ah, aja kamma nacappui Ramalang, nasalaini uleng Ramalang, tasalai toi matu uleng Ramalang. Tasalai toi masigie. Tori rajiki lo mabbere jama, rajiki lo mattarawe, rajiki lo mabbere jama subuh. Sisenna cappui Ramalang, makkateddengeng toi. Ah, inilah yang kita hindari, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tantangan terbesar adalah bagaimana tindak lanjut kita nanti setelah bulan suci Ramadan. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada juga ibadah yang hanya bisa kita kerjakan di bulan suci Ramadan, itu adalah zakat fitrah. Ah, iyana cedde melo palettukaki terkait masalah zakat fitrah. Namun sebelumnya kita harus tahu, zakat itu adalah, jadi itu sitongeng-tongenna sekke'e, zakat itu bisa diartikan menjadi az-ziyadah. Yasengnge az-ziyadah bertambah. Jadi itu sitongeng-tongenna yakko to massekke, de nakurangi tu waramparatta. Yakkeppa natambaimi. Iyatu waramparatta, to malebbiku engka hadir, narekko to makkamaja sekke, napaccingi iyatu waramparatta. Ayeberai misalna, engka tau nafoji misalna mabbunga-bunga. Ah, biasa ki tu lolongeng tau mabbunga-bunga. Esso wenni to rijama ika ipaccingi, ipakanjaki ro bunga-bungae. Ah, iyanaro pabbunga-bungae, to malebbiku engka hadir, biasa tu ilolongeng taccedde-taccedde, tori nagonci-nagonci cedde ro daunna. Tori nalleggai taccedde iro daunna, mage nasaba meloi mite makanja tuone ro bungana. Begitulah harta. Musti pa ipassu sekke'na ko meloki pakanjaki ro waramparatta. Pada-padani anak loloe, ko engka anak lolo misalna, genne'i sitaung, 2 taung, biasa tu lolongekki anak-anak ko genne'ni ero sitaung 2 taung, igondolo'i, ibota'i. Magi na igondolo, nasaba meloki mite makanja tuona wiluwa'na. Begitulah harta. Musti pa ipassu ero sekke'na ko meloki mite mapaccing ero waramparangnge, to malebbiku engka hadir. Nappani aja tatajengngi Puang Allah Ta'ala pa melo paccingiwi. Apa ko Puang Allah Ta'ala paccingi waramparatta, de siseng tu gaga nasesa, to malebbiku engka hadir. Imma gi nanre api, imma gi napateddeng manengngi. Yakko Puang Allah Ta'ala paccingi. Makanya satu ibadah yang diciptakan Allah wajib untuk umat muslim di bulan suci Ramadan itu mengeluarkan zakat fitrah. Ah, iwajani ro sekke fitrata. Apa itu sekke e duang rupa. Engka yaseng zakat mal, engka to yaseng zakat fitrah. Yakko zakat mal, sekke'na waramparangnge. Yatosi ko zakat fitrah, sekke'na lanro alewe. Pakolingnge. Yakko zakat mal, sekke'na waramparangnge. Yatosi ko zakat fitrah, sekke'na ritu lanro alewe. Jadi itu ko to makkamaja sekke pittara, lanro aleta tu melo ipaccingi. Iyatona tu nassabari ko nadapini hari raya Idul Fitri, biasani nafuada tauwe makkeda kembali ke fitrah. Kembali ke fitri, lisuki pemeng mapaccing, magai nasaba purani ipaccingi alewe. Ah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, zakat fitrah ini, Bapak Ibu sekalian, engka tu dua tau de nawajikangngi makkamaja sekke pittara. Jadi dua orang itu tidak diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. Nomoro siddi iyanaritu yakko engka tau de siseng gaga maka ri sesena, de gaga wedding nanre essoe, de gaga wedding nanre baja, detto gaga wedding nanre sangadi, melo'i majjama detto nanulle majjamae karena faktor keadaan. Pokokna melo kasi majjama, melo ladde majjama, tapi de gaga nisseng jama nasaba kondisinna. Gangkanna de gaga maka ri sesena, maka orang itulah yang tidak diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. De nawajikang tau makko itu makkemaja zakat fitrah. Makanya Bapak Ibu sekalian, iyatu nassabari ipatu-patukaki iyaro masagenae ri seseta, tawajai masija zakat fitrata. Magi naisuroki majai masija zakat fitrata? Karena semakin cepat kita bayarkan, maka semakin cepat pula nanti kita salurkan. Pena masija itawaja, pena masija to tiap bagian. Yakko purani yabbageang tau malebbikkeng ka hadir, engka nattarimai, na iyaro to tarimai pada-pada onna kondisinna ro de'e nawajikangngi makkamaja zakat fitrah, iyaro werre natarimai wedding tu kasi napake pemeng makkamajarengngi alena zakat fitrah. Jadi wedding tu napake pemeng, contoh mattarimani, engkana nalolongeng, engkana tawana. Naluru depa nakkamaja zakat fitrah, meloi makkamaja degaga wedding nakkamajareng. Maka beras yang dia terima tadi itu, ero tawanaro, wedding nakkeguna pemeng alena untuk makkamajarengngi zakat fitrah alena. Itu bisa. Makanya itu nassabari isuroki makkamaja zakat fitrah ero masagene ri seseta, masija-sijaki. Pangka toje itu to, iyapa nawaja zakat fitrana wenni amalappi. Malam ke-27 pi. Hari ke-27 pi. Engka lalo je wenni alleppereppi. Napanresaini idi. Ero pattarima zakat fitrah e, tori silallu-lallunni. Engka toni tau, engka tona tau melo ibacanga bakina. Engka toni melo itarima zakat fitrana. Yakko matengngekki maja zakat fitrata, berarti pura pitu matu ramalang nappa yabbageang. Magi to malebbikkeng, engkamma napa tidak menutup kemungkinan ri lalenna masigitta, Bapak Ibu. Itu tidak menutup kemungkinan ri lalenna masigitta engka mopa tau depa nawaja zakat fitrana. Magi depa nawaja? Sebab degaga wedding nakkamajareng zakat fitrah. Itu tidak menutup kemungkinan. Ko desi pale gaga lalenna masigi, ko lalenna kampotta. Itu tidak menutup kemungkinan, hadirin yang dimuliakan. Makanya masijaki maja zakat fitrata. Iyaro depa nawaja zakat fitrana, aperri-perrini makkamaja. Apa ko de tawajai zakat fitrata, Bapak Ibu, taggattungngi appalanna puasata. Esso-essoki mappuasa selama bulan suci Ramadan. Ya de nawajai zakat fitrana, taggattungngi appalanna puasata. De nalettu ri langi'e, detto naratu ri tanae. De sa makkeda kegi melle ro appalanna puasae, yakko de nawaja zakat fitrana tauwe. Itu yang pertama. Orang yang tidak diwajibkan untuk membayar zakat fitrah, yakko engka tau de siseng gaga maka ri sesena. Kedua, orang yang tidak diwajibkan untuk membayar zakat fitrah itu adalah yakko engka anana jaji ri monrinna bang magaribie ri wenni allepperengnge. Pakkolingnge. Iyaro de'e nawajikangngi makkamaja zakat fitrah ko engka anana jaji ri monrinna bang magaribie ri wenni allepperengnge. Iyana mua ko yolonai magaribi najaji, bettuanna ada sirapirengngi appuasang, wajib tu makkamaja zakat fitrah lapong ana. Nah, makanya parellu tu itana-tanai engka mana keluargata, anakta, yaregga appota sementara mengandung, nadapini wettunna memmana uleng ramalang, jaji anakna tatanai iyaro. Makkeda sianna najaji. Ko makkeda tomatoanna tette 5 najaji. Yakko tette 5 najaji berarti wajib makkamaja zakat fitrah. Ataukah makkeda iyatona peccuna pas peccui bang magaribi toi tauwe, berarti napi mopi appuasang. Wajib toi makkamaja zakat fitrah. Imi ko makkedai pas pura massempajang magaribi najaji, mattakabbere'ni tauwe najaji, dena nawajikangngi makkamaja zakat fitrah. Apa mega tu kajajiang, iyanatu nassabari biasa engka tau ilolongeng, taddampengika maraja. Engka mana pada asenna. Biasa tu ilolongeng tau engka yaseng Ipitri. Engka yaseng Fitrah, engka to yaseng Ramadana. Apa uleng ramalangi najaji. Parellu yakkutanang ero, sianna najaji. Iko yolonai magaribi, hari terakhir yappuasang, hari ke-30, pada-pada essoe. Yako engka matu memmana, depa nabang magaribi na memmana, jaji ro anakna, wajib anakna makkamaja zakat fitrah. Imi ko purani buka tauwe, purani bang magaribi, purani massempajang magaribi, Nappa jaji ro anakna, dena nawajikang ero anakna makkamaja zakat fitrah. Nah, makanya ini penting, hadirin yang dimuliakan Allah. Jadi dua orang itu tidak diwajibkan untuk membayar zakat fitrah. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya, tentu pada momponi pakkutanata makkada, siaga memang je iyaro iwaja zakat fitrah ya taungnge. Apakah tori berubah-berubah tu, setiap tahun berubah. Nah, makanya mompoi pakkutanata siaga iwaja ya taungnge. Jadi umara dengan ulama sepakat, pemerintah dengan Badan Amil Zakat Nasional sepakat bahwa besaran zakat fitrah yang harus kita bayarkan kalau beras itu besarnya 3,5 kilo. 3,5 kilo iwaja iyaro werre'e. Yakko dui melo ipake makkamaja zakat fitrah, besarannya itu 36.000 rupiah. Jadi 36 sebbu. Tapi berasnya itu, itulah beras kualitas paling rendah. Mabiasa ladde ni ero. Apa patang rupa tu werre'. Engka mabiasa, engka kualitasnya medium, ada premium, ada organik. Yakko ero organik e matanre e, sama jumlahnya 3,5 kilo, tapi besar uangnya yang dibayar itu 75.000 rupiah per jiwa. Nah, jadi engka tu tingkatanna. Magi napake tingkatan makkoro, nasaba musti pa isesuaikan ko meloki makkamaja zakat fitrah. Isesuaikangi werre' aga yanre, iya toro yassekkereng. Aja na werre' premium, werre' organik to rianre, werre' biasa mi yassekkereng, itu tidak boleh. Jadi mesti pa pada-pada, minimal pada-pada iro werre' e yanrewe. Pangka toje tu tau e, esso-esso je manre werre' pulu, sisenna massekka iwe benni mani natiwi. Ini penting. Mesti pa minimal pada-pada iyaro. Dena marigaga yonri yaseki, tapi dena wedding yonri yawai. Contoh, tori werre' biasa mi tori yanre esso-esso. Tapi meloki makkamaja zakat fitrah nasaba ipahangi makkeda ero zakat fitrah e sekke'na lanro alewe, meloka meningka-ningka, yase-yase'na ero werre' e wanre, dena marigaga. Werre' biasa yanre, nappa werre' medium, werre' premium iya sekkeri, itu tidak apa-apa. Pada-padani dui e. Purani itetapkan makkeda iyaro biasa e 36 sebbu. Dena wedding ipo makkeda, pakkalipuni ya 35. Aja na 36 sebbu, itu tidak boleh. Iyana mua ko meloki makkeda taroni upakkalipu 40 sebbu, dena marigaga. Jadi wedding yase'na, dena wedding yawana. Sesuaikan ero werre' aga yanre. Yakko werre' pulu, ko wedding werre' pulu to tatiwi. Jadi ini mani bawang, harus sesuai, minimal pada-pada ero werre' konsumsi. Nappani Bapak Ibu, yakko loki makkamaja sekke pittara, werre' tatiwi makkamaja sekke pittara, tausahakan lalo iyaro werre'e pura tapini nappa tabawa. Pakolingnge. Usahakan ero werre' melo'e tabawa, pura tapini nappa tabawa. Apa mega toje tu tau massekke, we megangngi je batu-batunna na iya werre'na. Tapi degaga koe, iyaro tarima ya degaga, mapaccing maneng. Mapaccing maneng ero werre' engkae. Makkamaja sekke pittara iye. Magi to malebbiking hadir nasaba iyaro melo'e iwaja iye sekke'na lanro aleta mesti pa ipaccingi. Jadi tapaccingi jolo ero werre'ta ro. Tapaccingi memanni nappa tatiwi. Ini penting hadirin yang dimuliakan Allah. Aja na megangngi ero aga senna, megangngi batu-batunna, megangngi utunna daripada ero werre'na. Ini penting hadirin yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian seterusnya, yang menjadi pertanyaan juga terkait masalah zakat itu adalah, siapakah yang berhak menerima zakat itu? Niga na tau wedding tarima ero sakka ero? Purani natarangkangeng Fuang Allah Ta'ala ri lalenna Korang malebbie, makkedai Fuang Allah Ta'ala, "Innamas sadaqatu lil fuqara." Jadi delapan golongan itu yang bisa menerima zakat, baik zakat mal maupun zakat fitrah. Golongan yang pertama adalah lil fuqara. Yasengnge lil fuqara, fakir, tau fakkere. Kegana yaseng tau fakkere? Yasengnge tau fakkere, tau degaga jama-jamanna, degaga usahana, degaga maka ri sesena. Itulah orang fakir, melo'i majjama nasaba keadaanna de nulle majjamae. Itulah orang fakir, tau fakir asenna itu. Termasuk i fakir itu anak yatimme. Termasuk fakir itu anak yatim. Yasengnge anak yatim to degaga ambo'na. Iyaro yaseng yatim. Yatosi ko yatim piatu, degaga ambo'na, detto gaga indo'na. Nah, upakkoling ya, yasengnge yatim to degaga ambo'na. Yatosi ko yatim piatu, degaga ambo'na, detto gaga indo'na. Tapi parellu tapaha jolo cedde ye. Batasan anak yatim itu sampai umur balig. Ya naballega na tauwe taniana tu anak yatim, apa makkedang maki, "Wai, nakanna nak tu yako tu. Deni je gaga ambokku e. Deni gaga indokku." Cocok ni de gaga ambokmu indokmu, tapi macceppi no iko. Nah, ini penting hadirin yang dimuliakan Allah. Makanya perlu issengi. Batasan yatim piatu itu sampai umur balig. Ya naballega na tauwe taniana yatim piatu asenna itu. Iyami ko depa naballega, mateni ambo'na, berarti yatim iyatu. Ko mateni ambo'na, mate toni indo'na, berarti yatim piatu iyatu. Jadi itero ko ballega ni, berarti taniana yatim piatu. Ini batasannya umur anak yatim piatu. Itu pertama, fakir, lil fuqara. Yang kedua, yang bisa menerima zakat itu adalah wal masakin. Yasengnge wal masakin, orang miskin. Kegana, agana bedana ero pakkere'e sibawa miskingnge. Yapo tonna pakkere'e to degaga jamanna, degaga usahana, degaga maka ri sesena, melo i majjama, de nulle majjamae karena faktor keadaan, itu fakir. Yatosi ko miskin, engka jama-jamanna, engka usahana, engka gajinna, tapi ero gajinna de nagenna napake tuwo sibawa keluargana. Ah, iyaro bedana ro. Contoh, engka tau majjama, engka gajinna tassiddi juta siuleng. Iyaro kasi gajinna 1 juta siuleng, de kasi nagenna napake tuwo sibawa indo anakna, sibawa anakna, keluargana, itu tidak mencukupi. Ah, itulah yang disebut orang miskin. Engka sa jama-jamanna majjama, ka gajinna, tapi de nagenna. Ah, itu siko pakkere, de mettoha gaga kasi jama-jamanna, nappa de gaga maka ri sesena. Kemudian, golongan yang ketiga yang bisa menerima zakat itu adalah wal amilina alaiha. Yasengnge wal amilina alaiha, amil zakat. Yasengnge amil zakat, orang yang mengumpulkan zakat. Nappa nisilengeng tu amil zakat, amilina alaiha sibawa ambilina alaiha. Yakko amilina alaiha, alena pasipulungngi, alena catai, alena millau doangengngi, alena totu matu mabbageangngi. Itulah amil zakat. Yatosi ko ambilina alaiha, alena pasipulungngi, alena tarimai, alena catai, alena millau doangengngi, alena messangngi. Ah, iyaro bedana ro amil zakat sibawa ambil zakat. Jadi paha jolo cedde ihe. Jadi silengeng tu amil zakat sibawa ambil zakat. Ha? Silengeng amil zakat sibawa ambil zakat. Apa engka toje tu tau tori mattarima sekke-sekke, we, de nabbageangngi. Namessassisangngi. Ah, ini penting hadirin yang dimuliakan Allah. Memang engka tawata, ko tu engka memang tawata, tapi dena iya maneng. Dena iya maneng. Delapan golongan nanti ini yang harus menerima. Jadi, ero aruwae golongan, ero mesti tarima ero sakkae. Ah, makanya hadirin yang dimuliakan Allah, ada namanya UPZ. Yasengnge UPZ, unit pengumpul zakat. Nah, iyanaro UPZ ero, iyanaro mattarima, iyanaro tu matu mabbageang, iyanaro tu matu sappa maneng, kega wedding area, kega napakkere, kega miskin, kega amil. Semuanya itu dicatat semua nanti itu. Ah, makanya amilina alaiha juga masuk pada golongan orang yang menerima zakat. Magi na wedding mattarima ero amil zakat e? Nasaba besar tanggung jawabnya. Matanre tanggung jawabnya. Makanya itu bisa menerima zakat. Kemudian, golongan keempat yang bisa menerima zakat itu adalah wal muallafati qulubuhum. Yasengnge muallafati qulubuhum, muallaf, orang yang berpindah agama. Sebelumnya dari agama lain, tamai selleng. Ah, iyanaro yaseng muallaf. Magi naparellu isakkeri to makkuero, yakkitaurengngi ajakkamma na de gaga maka ri sesena, gara-gara de na gaga wedding nanre, nalisu pemeng lokko agamana maddioloe. Makanya itulah bisa dia menerima zakat. Muallaf itu bisa menerima zakat. Kemudian, wa fir riqabi. Yasengnge wa fir riqabi, hamba sahaya, budak. Yasengnge budak, Bapak Ibu, tau ipajjama, imiliki jiwana, tapi dene pagaji. Iyaro yaseng budak, ipajjamami bawang matteru, de naipanre, de naipagaji, silengeng tu budak e sibawa pembantue. Yako pembantu ipajjama tapi engka gajinna. Yatosi ko budak ipajjamami bawang matteru-teru, de gaga gajinna, de tona naipanre. Pokokna imiliki tongeng jiwana. Tapi kan sekarang marejjini lolongeng ero budak ero. Kalaupun kalau ada kita dapatkan, maka orang itu bisa menerima zakat. Ko engka taruntu. Kemudian, wal gharimina. Yasengnge wal gharimina, orang yang berhutang. Itu to makkinrengnge wedding to tu matterima sekke. Makana Bapak Ibu, ko engka inretta tapomoi. Kadang ketia inrekku. Ye, tapomoi de namarigaga. Tapaui. Karena orang yang berhutang itu bisa menerima zakat. Tapi dengan catatan perellu isseng iyaro inrenna, inreng aga. Yakko inrenna nasaba minreng yakko tokoe, misalna lo kasi minreng werre, loi kasi minreng tello, loi minreng Indomie, nasaba melo i napake manre, itulah orang yang dimaksud wal gharimin, orang yang berhutang. Tapi ko engka to makkinreng mega inrenna ko bangnge, tapi maloppo topa paberre'na, dena termasuk yehe. Maloa galunna, itu tidak termasuk wal gharimin, orang yang berhutang. Kemudian golongan ketujuh, wa fi sabilillah. Yasengnge fi sabilillah, orang yang berjuang berjihad di jalan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko passalenna Nabitta, Bapak Ibu, yasengnge jihad fi sabilillah, orang yang ikut berperang, tau maccioe mammusu sibawa Nabitta ro riolo. Itulah yang dimaksud fi sabilillah. Tapi kan makkokkoe dena gaga tau mammusu. Engka si mammusu, de nasalai onronna tau mammusu. Pada-pada ero Iran, Amerika, okkomi onronna napessa'mi bawang tauwe maddeppo si negara laingnge. Tapi itu sudah tidak termasuk. Makanya ulama naubai ero makkeda fi sabilillah, orang yang berjihad di jalan Allah, taniana tau mammusu, tapi tau engkae mattuntu paddissengeng. Fi sabilillah. Makanya ko engka tau mattuntu paddissengeng, itu bisa kita zakati. Isappa-sappani ro bali bolata ro, engka anakna melo massikola, meloni massikola degaga wedding nallia waju sikola. Melo i melli bo degaga wedding nallia bo. Wedding sakkeri ero makkeda lono massikola bo. Iyero pangelli wajajummu, iya pattanggungi. Itu tidak apa-apa seperti itu. Maccenneki siko kampongnge, degaga ilolongeng, pokokna masagena manenni tauwe. Massikola manenni anakna tauwe. Pokokna melo i makkamaja, engka mo napake makkamaja. Tidak apa-apa kita jalan-jalan ke pesantren. Tolokko ro pesantrengnge, tolokko pondok, aga senna, pondok tahfiz e, pakkapala Kurangnge. Apa itu ke pesantrengnge, Bapak Ibu, tidak semua anak-anak di situ mampu. Di pesantren, di pondok tahfiz itu tidak semua anak-anak, bahkan orang tuanya itu mampu. Magi to malebbiking hadir, karena masih banyak anak di pesantren, di sekolah pesantren itu, apa itu ke pesantren engka waja uleng-uleng tu. Aga waja uleng-uleng, uang makan, uang kanting. Saya masih ingat waktu sekolah di Sengkang itu ro wajae ta 150 siuleng, ekka telluki manre. Tapi makkokkoe kayaknya itu dibayar 500 kalau bukan 750. Bahkan ada yang 1 juta per bulan. Nah, waja nanae makkokkoe. Terkadang ada anak di pesantren itu genna ni kasi 30, depa nawaja ero di manrena. Tapi ipalaba moi manre anre moko. Makanya wedding kita tama-tama koro isappai, engka ga anak-anak ko depa nawaja uang makanna. Yakko ilolongenni podanni makkeda, pokokna attuntu'no bapak dissengeng bo, attong-attongenno bawang. Iyaro di kantimu, di manremu, aja nu mupikkiriki, iya pattanggungi. Itu tidak apa-apa seperti itu. Makanya itu bisa menerima zakat. Wedding matterima sekka iyaro, to mattuntu e paddissengeng, to malebbiking hadir. Kemudian golongan kedelapan, orang yang bisa menerima zakat itu adalah wabnis sabil. Yasengnge wabnis sabil, to engkae mallaleng, musafir. Contoh, engka tau pole Pinrang misalna. Pole Pinrang mellau misalna, kega naiteppu. Wajona misalna, pa nalaloi kampotta. We, meloi kasi lao Wajo, degaga nattampareng, degaga duina, gangkanna mallalemmi. Lettu i yolona Masjid Nur Tarbiyah, ituju matai, loki tanai. Kegaki tu pole? Pole ka Pinrang. Kegaki manguju? Nakkeda meka lao Wajo. Magi je pale tallaleng? Melo ka mangoto tapi degaga kasi wattampareng oto. Nakkeda pura mokki ga manre, degaga bokokku je. Di meloe lagi attampareng degaga. Yako engka talolongeng makkoro mallaleng, itu bisa menerima zakat. Wedding sakkeri, engka talahe. Angotoni. Nah, itu bisa seperti itu. Kongke lolongeng mappakoro. Tapi kongka tau najjai mi to ri mallolisu ko elo bolata, ai aja natareangi. Ah, pa engka to je tu ri mallolisu, mallolisu, we melo pale matterima sakka. To ri mallolisu ko elo bolata, itu tidak termasuk orang musafir seperti itu. Ah, hadirin yang dimuliakan Allah. Makanya, delapan golongan itulah yang bisa menerima zakat. Aja kamma de nisadari to ri massekke mi bawang matteru massekke, tapi tidak tepat sasaran. Tania ro weddingnge matterima, iyaro yareang. Ah, ini penting hadirin yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terakhir yang ingin saya sampaikan adalah, ini subuh terakhir. Ya, subuh terakhir ni okko lalenna uleng Ramalang, baja ko de caui, tamani tu siddi sawaleng. Ataukah nanti maghrib, kita sudah memasuki 1 Syawal 1447 Hijriah. Luar biasa hadirin yang dimuliakan Allah. Siulaki kalepu, ye, mattongeng-tongeng makkasiwiang ri Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marojaki, esso wenniki maroja. Tapi aga naseng Nabitta, "Man qama Ramadhana imana wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Barang siapa yang menghidupkan malam-malam di bulan suci Ramadan karena iman dan amala melo natolongeng, maka seluruh dosanya yang telah berlalu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan to malebbi'ku engka hadir, nasabari pakkasiwiatta selama di bulan suci Ramadan ini, iyanaro matu mancaji pappassalama ri esso ri monrinna ritu Fuang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, jangan lupa Bapak Ibu sekalian, essonani, wettunnani makkokkoe to siaddampeng-dampengeng. Ah, wettunnani makkokkoe to siaddampeng-dampengeng. Apa tidak semua orang itu suci. Engka maneng atassalanna. Engka maneng dosana. Ana'e biasa madosa ko tomatoanna. Tomatoae terkadang madosa ri padanna rupa tau. Idi mabbali bola biasaki sisala. Pokokna engka maneng tu dosana tauwe. Tidak ada orang yang suci, tidak ada orang yang bersih. Makanya Bapak Ibu sekalian, okkoni wettunna to siaddampeng-dampengeng maneng. Mammagi-magi to Puang Allah Ta'ala, appalatta nassabari engkangetta siaddampeng-dampengeng, siaddampeng-dampengengki bali bolata, keluargata, amureta, anatta, tomatoatta, dan lain sebagainya. Itulah nantinya semua yang akan menghantarkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah, saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri dengan ucapan, minal aidina wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Saya selama 1 tahun memimpin salat di masjid kita ini tentu memiliki banyak kesalahan dan dosa. Oleh karenanya pribadi memohon maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh jamaah. Engka mana kedo-kedoku de nasitinaja upukedo, engka werekkadakku de nasitinaja upassu, taddampengika maraja Bapak Ibu sekalian. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Minallahi musta'an wa alaihi tiklan. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.